Votekot. Ky ishte reagimi i Bokit 13 pasi dëgjoj akt gjykimi se dënohet me 9 vite burg për lëndën lidhja ndërkombëtare, ku akuzoi për mashtrim dhe larje parash. Avokati i Bokit 13 Sasha Dukovski vlerëson se ky dënim nuk bazohet në asnjë provë dhe dëshmi. Ova sudska presuda ne se zasnova ni 1 mm na dokazi koji što beja izvedeni vo tekot na postapkata, tuku je nesrećen kompromis помеѓу политика, а особено, повторувам, особено на личен анимозитет на судечкиот судија према моите клиенти. Сметам дека ова е пример на пресуда каква не треба да биде донесена, дека нема ниту еден доказ. A sekako deka që bide obxalena. Për dalim nga Boki 13, ish deputetja dhe ish nën kryetarja e LSDM-s, Frosina Remenski, u lirua nga akuza. Gjukata tha se për Remenskin, prokuroria nuk ka rritur të dëshmoj fajsin e saj. Më zadovolna o deneshnave odluka, poveqe od 2 godini, i psihički, i fizički, i emocionalno, pominuvam niz ove proces. Remenski është kënaqur nga lirimi i akuzës, por prokuroria Ivana Trajčevska thot se do të ankimoj këtë vendim. Ka mura da poqikame, do go poqikame pismeni od otpravak në presudata, no od ona što jas go slušnav deneska, od obrazloženije to pri objavuvanje to në presudata, jas možem ušte sega da kažem, deka najavam, deka obvinitelstvoto ke podnese žalba. Ovo je pričina što, kako što go slušnav ti obrazloženijeto, судот го прифаќа моментот, односно фактот кој што беше кажан и од оштетените, дека да не била обвинетата, Фрасина Ташевска Ременски немало да бидат, немало да ги подпишат договорите кои што се предмет на ова. Баба и Боки 13 Миле Јовановски уденуа ме 2 вите бург ме кушт, por си пасти ме вендимат е сочмет гјукатас, дрецесија ка вдекур на Македонине вериот. Денеска од мазнички пресуди од мазничко све, без никакви докази, они си ги местат како на нив им одговара. Како одговара на обвинителството, така се суди овдека. Значи, Македонија нема правда, Македонија има од Дон Заев, само пипците уште му се останати, така да нака не чека македонската, албанската и сите други кои живеат во Македонија, нака не чекаат правда, правдата е умрена. Bashkëpunëtoria e Bokit 13 dhe kryetaria organizatës Lidhja Ndërkombëtare Jasna Mandiç u dënua me 4 vjet burg, me 1 milion denar u dënua dhe personi fizik Lidhja Ndërkombëtare. Bojan Jovanovski me 9 vite burg është dënuar edhe në rastin reket.